Ka aw boi ta lheh jongle la khat kasah nom in. Hiche la hi a background chomcha gasei masang kate. Tunin vang Pathen jal in in jong kanei tan. Pathen jal in masang sangin butui metui jong kane thei tan. Ka pengthah ni hin, number one, gamvah a kona ration money sum le pai kimu jong kala tapon. Loi le pai kiti ho jouse jong kakikhenpi tan. Kaji bouseh golpha loipha in kahin nei in. Kanun ei in chon hon in, kanun anchang sel nga bouseh toh, kg 5 bouseh toh ei in chon in. Mi vang aki in chon teng athil le alo ho Shaktiman DI a alhoh ahin. Ken vang rickshaw hitin katol in kason lele. Kajin almirah khat ahin pon. Lupna khat ahin pon. Hiche tilou chu von thil kanei hon pon ahi. In kahin dalhan, kaji toh kacha toh in lo ding hol in kavah lele hon in. Emsong gel a in khat kamun. Lhakhat na bahara 50. Lhakhat na bahara 50 jong kapeh jou lou jeh in eikinodoh kit in. Mun khat a kache kit in, in bahara 100 ahi kit in. Hiche jong chu kapeh jou lou kit. Eikinodoh kit in, mun khat a kache kit in, songgel sung maimai a in bahara mun thum a eikinodoh in, bahara kapeh jou lou jeh. Achainan katute, U Paothang te, in neocha, hall chalkol akoinau, kasutheng in, hiva chun kaji kacha kalhoh lut in. Ka insunga touna aumpon, imacha, imacha aumpon. Tokah khat bou kanei, akot teng kavahdoh theipon. Sangkhol khat bou kanei in, apot teng, akot teng kavahdoh theipon. Kengchut kaneipon. Tunin vang sangkhol tokah almirah dimin kanei in. Kengchut jong ijat mong mong kanei ham kahepon. Hilai phat laitah hin, koimachan jong Pathen thusei neikou pon. Testimony sei dinga mi koma kasei jongle koiman eitahsan pon. Koiman pulpit eina pepon ahi. Hijeh chun Burma gam lam ho pouva khun testimony sharing nin kavah le jin khatvei hi. Moreh lama kona kahung le Moreh kaphah hin kasum abeitan. Kagil akel in bu nehna ding sum kaneipon. Moreh a pat Churachandpur gei chu bus alhai in. Kaloipan ticket eikahpeh in, hiva chun kahung touvin. Bus a tou jouse chun Pallen a bu aneh ji ahin. Pallen a bu ne dinga mi jouse akum chun kei kakum theipon, sum kaneilou jeh in. Katoukhompen bu neo te atin, ken kagil akel poi katin. Sum neilou jeh in kajou ka, kaseitan. Kalungthim a in kalhun phat le kaji holsa tuitah a kaneh ding, kakichol ding ahi, ti ahi. Churachandpur Tuibong kahung lhun le gamvah ho le sepai ho kikapto jeh in curfew ahin. Agu agal in genthei tah in vadung kajui in, kom kajui in, na a na in ka in kalhung in. In kalhun hin, kajinu le kachanu atahpen khat bou kanei nalai. Ana imu hon in, athou ngapcha aumpon. Kaloinu koma, Lhingboi kakisil nom e, kati le. Kei jong kadam pon, naosen jong adam pon, kathou ngap poi, atin. Kagil akel le bu nenge, kati le. Bu kahon poi, atin. Ipi dan nahon lou ham, anchang aumpoi. Naosen jong damlou, ana thimil, ka taopi u la dam. Kei jong damlou. Insunga neh ding imacha aumpon. An kana ngol lhon ahitai, ati. Kin le imacha kihin polut lou. Ilhun phat le ijinu tuisa kisil ding, ijinu honsa neh ding kichol ding program kinepna afel tan ahi. Chuphat in ka bag ka koi lhan, naosen ka chanu chu ka pun. Jan khovan ka chanu chu ka oi in. Jan hin khatvei ka lungthim ahin, gamvai in ana pang nalai leng, tunia ka chedoh kah ka ji ka cha dammo hi ave ding, aboipi ding, neh le chah ape ding jong um nante. Pathen na katoh hi ka lhengkhel tai ti chu ka lungthim a Satan in na ahin tongin. Ahivangin ka kijosah pon. La kasan. Jesu nei chu vannoi toh kikhenna ti la kasan. Jan khovah ken vahdoh loun in neocha sunga naosen chu ka oi khovah in ka khovah tai. Ajingkah kho hung vah vah le Good Friday toh Easter Sunday program, ka pengthah a pat a program ka mu kha lou. First time evangelist pa Thenmang in thinglhang khosung lang peh a khat a hi ama speaker ding, kei chu anungjui dinga eitep ahin. Hiche program chu thanom tah a kahin del ahin. Jingkah kho hung vah tan. Pathen mang ahung tan. Lalcheta te boi, atin. He Pa Mang, ka ji jong damlou, ka cha jong damlou. Insunga neh ding anchang bu le me imacha umlou. Sum jong siki jong ka neilou. Ipi kati ding ham he Pa Mang, kati le. Lal, nang thu thu ahi. Hung dah tange nati jongle kache ding ahitai. Hung nge kati nati le kanga ding ahi, atin. Kache kit in ka jinu alupna a, Lhingboi. Ka loinu amin Nengnei ahin. Lhingboi, kache ding ham, kache lou ding ham, tin kadongin. Nang thu thu ahi, ati kit in. O, chutia kei thu thu le kache ding ahi. Mol le lhang sang jongle che ding kahi. Angailutna neisol kacham louvin, Pakai natoh kakin ahi. Hiche phat chun, naosen chu kalupsah in, athi tobang bang ahitan. Brush kabol in, kabol jouvin ka bag kahin pun. Kaji kacha koma, anchang nakichoh hon o, lou nakichoh hon o, tia sum dalha ding ima kanei pon. Hichun katao tan ahi, Pakai. Tuni a hi, nang natong dinga kalsong ding kahitan. Kaji kacha hi imacha umlouva kadalhah ding ahitan. Jehovah Jireh, nanga kinga kahi, katin kataovin. Katao jou chun naosen koma, Boi, Pathen in aphasah damsel a ikimu kit le Pathen thangvah hite. Itiham a damsel a ikimu talou jongle, napa chunga lhasei hih in. Phat khat in van gam a inuikhom ding ahi nai, katin. Kaji le kacha kalhamon vangin kakicontrol jou pon, kamitlhi along pan tan. Kahung potdoh chun, kot kaga kallhah chun, kache teng kachanu thi ding ahitai. Hilai muna hall in kisa ding, kachanu long chu lum ding, apa kei vang kachanu longa katou talou ding ahi. Hichun mitlhi long pumpum in kachen, hijeh chun kalasah ding hi, hahsat nikho a kipah jing ding, mitlhi puma nui jing jing ding, nomni dani seithei lou go ju hen dai kahen lam mol le lhang sang jing jongle, jui jing tange kaleng Jesu, hiche lapi neiyin kache tan ahi. Hitichun kache peh lhonin, amun kalhung lhon tan. Amun kalhung lhonin Pathen, he Pa Mang, kalung among poi. Gammang a che tin katao tate, katin kaga tao lhonin. Kaga tao lhonin gammang a Pathen in la ni eipen. Tujan a chun la khat chu kasah got ahin. Nilhah in Pathen in mangin thusei anom lheh jengin. Ajing jingkah in Pathen mangin, Lal, ana chen lang, minute 20 class ana lan kahung ding ahi atin. Minute 20 bouseh phat eipeh chu, thu kasei chu pungkah 2 aval tan. Mipi jouse mitlhi longin akap in. Mithi op kabang jeng un. Jingkah konta 7 a kakikhop pan u chu, 12 lamin jong kahai thei tapouvin, Pathen thangvah um hen lang. Bu kaneh pet lhon in Pathen mang hitin asei in, Lal, tuchung Pathen in nang namangcha in, nang speaker a napan ding ahitai, atin, ama akichol in. Hiche chunga chun abonchan ken Pathen thu kahin sei in, vannoi leiset a dinga crusade, camp speaker kapanna amasapen ahi. Pathen thangvah um tahen. Camp program lolhing tah mai in ahung kichai in, tulai banga phone um ahipon, 2003 ahin. Kahung kinungle lhon chun, kakho kaphah chun, kachanu kageldoh kit tan, kaji kageldoh kit tan. Ipi ati lhon nade o tia kagel chu, gal a pat in ka inkot chu kaven ahile, tala akilai pon. Kaga vet kit le hall in jong akisa pon. O, kaloinu hin, in lo maimai a kaum jeh a hi kachanu hi ka upa koma avui hinte kati nalai ahi. Kalungthim a kachanu chu athi a kakoi ahi. Kahung hung le kot tala kikil talou. Ol a kot chu kaga sot le, insunga kachanu chun, "Papa, papa, papa," ana tin. Ana damsel jengin Pathen thangvah um hen. Kidol hing boi, naosen hi itia dam ham kati le, nachedoh jou minute 30 jong lhing ponte. Khohelou a lupna a kon chu ahung thoudoh in, akichem in, alang behseh in, ama katuh le nan kei jong iti kah a kadam ham kahepoi. Pathen loupina chang tahen. Jesun ani lhon in asudam tan ahi. Hiche jouva kipa umtah kit khat chu, hiche khu ven atia kaga vet le, isopi ho, nachedoh jou chun isopi ho, Hmar nupi ni ahung e ati chu. Hmar nupi ni ahung in, hiche lai mun a hi Pathen in, hiche hi kapen ati ta kahung pe e tin auto in ahung in. Anchang bag khat dimset, alu, dal, thao, pias, ipi ipi tim jeng, ka inkouvin lha thum kaneh uvin ahi. Pathen loupina chang tahen. Isopi ho Hmar ho lah a kache jouse, muntin jouse, hiche nupi teni chu koi ham tia kahol vangin, tuni chan in kei kahe ti koima aum tapon ahi. Kidang kasa mama jengin. Hiche chunga kachena gammang a kala sem chu, hahsat nikho a kipah jing ding, mitlhi puma nui jing jing ding, hiche Christian te hinkho ahin, Pathen loupina dingin ka o kisuh ta hih jongle hinsah ing kati. Leng Jesu nung kajuina a, hahsatna neibom jing e. Gimin chol lheh ta jongleng o, kei nop le da thu hitalou. Adih hin lhalha ta. Lhalha jep nalai o. Leng Jesu nung kajuina, hahsatna neibom jing e. Gimin chol lheh ta jongleng, kei nop le da thu hitalou. Hahsat nikho a kipah jing ding, mitlhi puma nui jing jing ding. Nom ni da ni sei theilou, gosu hen dai kai hen lang. Mol le lhang sang jing jongle, jui jing tange. ka leng Jesu. Hahsatna ka toh ji ho hi, ka leng Jesu na he nai. Leiya ka thohgimna ho, ka Pakai dia ka thoh hi hen. Hahsat nikho a kipa jing ding, mitlhi puma nui jing jing ding. Nom ni dan i sei thei lou, gosu hen dai kai hen lang. Mun le lhang sang jing jong le, jui jing tange ka leng Jesu. O, tun leiset a genthei tah in hinkho mang jong le, phat khat teng le, retchal teng le, ka Pakai Jesu amel ka mu teng le, tunia leiset a ka lolhi jouse hol intin, ka gentheina jouse jong mil tange. Hallelujah. Hallelujah. Tun leiset a genthei jong le, ka Pakai mel ka mu teng, ka lolhi jong hol ta ding. Lei gentheina jong mil tange. Hahsat nikho a kipa jing ding, mitlhi puma nui jing jing ding. Nom ni dan i sei thei lou, gosu hen dai kai hen lang. Mun le lhang sang jing jong le, jui jing tange ka leng Jesu. Taona hin nei kate. He Pa, nacha a nei koudoh u, nathisan a nei lhatdoh u, van gou lo dinga nei koi u hi aloupi namin kathangvah in ahi. Tujan phat a mihem khat ihinkho sunga semtuh ding chi thum poimo mama kahung kihoulimna dinguva Pakai, nalhacha hatlou nei dinpi kit in Pakai. Tujan phat chai neilhah pen in, kidang tah in nalhagao hin bunglha dingin, napanpina ka Pakai Nazareth Jesu minin kataovin ahi. Amen. Hallelujah.